เอ๊ะไม่ได้เปิดแล้ววะเนี่ยไม่แจ้งเตือนป่ะโอเคเพิ่งเห็นขอโทษมาแล้วนะเอาใหม่ได้ไหมหรือว่าต้องเริ่มใหม่วะเนี่ยโอเคมาแล้วมาขอเปิดนี้ก่อนเป็น what if โฆษณา what if ที่ดีมากดีว่าแต่เราไม่ค่อยสังเกตแต่ละคัดซีนเลยไม่เป็นใครใช่ไหมบางตัวละครเราไม่เห็นเว้ยมีแค่เรากับไพมอนอันนี้เจอแล้วหนึ่งใช่ปะใช่นี่เห็นปะที่เมาชีเนี่ยเย่หลานเลยเสื้อคลุมสีขาวขาโชนขานิดนึงเย่หลานอนแล้วก็แก๊งสีสหายอันนี้ก็ NPC คู่รักจีมบาวาร่าเคอร์ฉิงกับการวีต้องใต้ผลน้ำมองไม่ชัดว่ะอันนี้เจเปยโยมิยะแล้วก็ยาเอมิโกะตอนนี้ NPC ไอกับเอ็กโตแล้วก็โยมิยะวิ่งไปแล้วก็คีกิกิชิแล้วก็พิโดตุ้มระเบิดไปสิครับรออะไรตรงนี้ไม่มีโดริกับโมนาทานารีกับคอเล่ไซโนแกงอาราทากิกับคาสึฮะก็หลังไม่มีใช่ไหมอันนี้โต๊ะสีเทพ
มีใครบ้างวะเหมือนจะ NPC ทั้งหมดมั้งอ๋อนี่ฟิชเบนนี่เรเซอร์ตัวละครไพมอนแล้วก็ชิวเดย์ชาย3 คน3วันสแตทกับชายเอาไหม3แล้วก็หยันเฟยนี่ไม่ใช่ประดับปิงนะประดับปิงเขาไม่เห็นหรออันนี้โอเคครบที่กิกกี้อัลเบโดพิเตคอลเล่โยบิยะโดลี่โกบ้าแล้วก็ซิงลีแล้วก็3นักเต้นยุนจินบาบาร่าแล้วก็นิโรโมนาแล้วก็ไซโนเลนไพชนะรูเตายาเอชิวตงหยุนอายากะคาซาเจเปยเจหนิงจีแล้วก็ยาโตะกันเหมือนก็เฉิงแล้วก็สีเทพแล้วก็เซียวแล้วก็ต่อรอกับไพมอนเกนชิน Impact เกลือที่สุดที่เคยมีมาเล่นได้แล้วตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มอย่าเป็นมือถือแล้วกันเชี่ยโอเคมาต้องเข้าอินโทรเดี๋ยวสักครู่ว่าแต่มันได้เปิดอีกทีเปล่าไม่น่าได้แล้วมั้งยังเล่นไม่จบเลยไปยังเควสไม่มีบอกอ่ะแต่ต้องเปิดลืมเปิดจออีกอะเดี๋ยวเปิดคัสซีเปิดประโยคบทสนทนาแล้วกันบทสนทนาล่าสุดGood roll. All right, maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it. Nope. Chandler, hurry! It's almost time for us to join Hotel for dinner! Ooh, and we'll be meeting at Shinyue Kiosk. It's the place with a really long wait list. As expected of the parlor director, always so generous. Come on, let's go! Yeah. Okay. พร้อมไปปรับหน้านี้ใส่หน้าดิสเพลย์ transition กล้องน่าจะโอเคไมค์ก็ตัวกระปีดีเลยตัวกระปีดีมากมั้งสวัสดีคนที่เข้ามาได้ครับผ่านตัวจีนสักพักเพิ่งมาได้เล่นคือเพิ่งแบบ
เรียกว่าร่างกายโอเคอ่ะเพราะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือแบบทำงานแล้วมันง่วงอ่ะมันดูเหนื่อยๆมันดูอ่อนล้าอยากได้เข้าป่าไม่อ่ะอยากนอนโง่ๆแหละตอนช่วงวันหยุดก็ทำสอบใบขับขี่ไงมันต้องตื่นเช้าไงแล้วปกติก็ทำงานเช้าแต่อย่างน้อยพรุ่งนี้ผมได้เวลาทำงานใหม่เป็น11 โมงแล้วก็โอเค11 โมงเลิก20 ทุ่มแล้วก็แต่เวลามาเล่นก็อาจจะมาเล่นประมาณ4-5 ทุ่มก็โอเคเรียกว่ากลับบ้านอาบน้ำกินข้าวล้างจานแล้วก็มาเล่นจนกว่าจะนอนจนกว่าอาจจะตี 1 ตี 2อ่ะเผลออาจจะไลฟ์ตอนเที่ยงคืนก็ได้ก็ถือว่าเราว่างไหมแต่ที่แน่ๆชินเซเคียกอ่านนี้ป่ะผิดขออภัยนะก็ต้องเอาตัวละครลับเอเฮมาเรียกว่าเขามายังไงมาดูกันเขาว่ามีค่อนข้างเยอะตรงนี้ Oh, so that's how it is. Thanks for the suggestions, Mr. Zhongli. I have them all noted down. อ๋อน่าจะแนะนำเรื่องอาหารแหละ I've long heard that your knowledge encompasses all things old and new, Mr. Zhongli, but I never knew that you were well versed in the art of cooking too. It is truly an honor to make your acquaintance. น่ารัก No need for formalities. I too feel humbled to be in the company of such talented young people. There are many things I could learn from you. นี่ Oh, you flatter us. คุณเชิญไปแล้ว If it's possible, may I trouble you to provide a few words of guidance for my practices in exorcism? Exorcism? ปราบปีศาจเหรอ I can't say I'm an expert in the field, but if you don't mind, we could start by discussing... ใครเป็นก็ไปก็ครับ Whoa, there's so many people here. All we knew was that hotel invited Zhongli over. Paimon never thought we'd be meeting so many old friends. Happy Larntern Rite, everyone! สุดสัปดาห์กันเลยที่เจ้า Likewise. Please take a seat. โอเคไปเราก็นั่ง Happy Larntern Rite! Are you having fun? ได้รู้เยอะเลย Me too. I've seen Xinyan perform before, but this is the first time I've watched something like this. I heard that the audience loved it too, and she's been receiving quite a lot of performance invitations lately. She's more busy than ever, and Yoonjin's gonna help her. ถือว่าประสบความสำเร็จ Yep, and they asked us to pass on their season's greetings to everyone. They hope we'll have a wonderful gathering. อ๋อ2 คนนั้นไม่ได้มา The performance was spectacular indeed. However, it gave Xiangling a huge burst of inspiration, which in turn gave us a bit of a อ่ะ headache. หน้ามีมาแล้ว Us? Did Xiangling ask you to try out her dishes too? พวกเราเหรอให้ฉันชิมอาหารแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอThat, my friend, is beside the point. Watching you eat was enough for me. Come to think of it, จะ I shouldn't have burdened Chongyun with eating my share too. อ้าว Hold on. Xiangling came up with a new recipe? Let Paimon try! See? Someone here knows how to encourage people. Thanks, Paimon. Oh, and I have to thank Mr. Zhongli too. He gave me lots of useful pointers that really drove it home for me. Oh, so that's what you were talking about before we arrived. Yes. Since we'll be dining together, the topic of our conversation naturally revolved around cooking. เรื่องอาหารแน่นอน Xiangling's ideas are truly unconventional. Her choices in both ingredients and spices are comparable to a melody dancing on the tongue. My suggestions were nothing more than the icing on the cake. Oh, the two of you always deliver. Now I'm getting embarrassed. Anyway, I'll get
everyone to have a taste after I've adjusted the recipe based on Mr. Zhongli's advice. That sounds like it might become a little safer to eat. How about I sample the dishes next time? Speaking of eating, Paimon feels like we're missing someone. Oh, Huta was the one who invited us, but she's not here. And where's Guoba? นั่นสิ Oh, Guoba volunteered to help Dad at the restaurant. You know, lots of people come over to eat during Larntern Rite. Without Guoba helping out, I probably wouldn't have had the time to accept Hu Tao's invitation. อ๋อ As for Hu Tao, The director went to collect a guest. She asked me to stay here and host you for the time being. อ๋อไปรับแขกคนหนึ่งก่อนเหรอ Seems like it's almost time. huh? Hu Tao went to fetch ต้อน someone? รับเองเลยเหรอ Oh, that must mean they are super important. Could it be เจ้าชิงหญิงกัวกับตันไปโต Captain Beto? She didn't clarify. And as her subordinate, I couldn't just pry into the details, could I? ไม่ได้บอกปู่ด้วย โอ้แล้วครับพายุในเขตที่พัดผ่าน We're here. โอ้มาแล้วอ่ะแต่เรามาแล้วจ้าWe're not late to the party, Oh. right? Right? เอ่อ Good thing the โอ้ coach โห are both as swift as the wind, and whoosh, we made it just in time. ไม่ผ่านเสียวว่ะงงเอางงกันหมดเอ้อ Oh, โอ้ I see. อ๋อ So the important guest is the conqueror of demons. ก็เริ่ม I've ดี been เว้ย looking forward to meeting you. เรียกว่าบทละครดีเด่น The director didn't mention anything when she invited us. What a pleasant surprise. Gathered here with us tonight are not only young and accomplished individuals, but also the protector of Leo's peace, Adeptus Alatus. เซียนอลาตัส To convene here with all of you is indeed a great honor. บทละครดีเด่นนะ ใส่เลยอ่ะหลายวันก่อนที่วันชูอินดูมีย้อนในการก่อนหน้านี้ด้วย ไม่ใส่อะแบบโอ้เอ้าจานมายืดไหนดูซิเกิดอะไรขึ้น It's almost Larntern Rite, yet you took all the trouble coming here. อ๋อเหตุการณ์เซียวจงรีบมาคุยกันใกล้ถึงแดดต้นไร้แต่ทำไมถึงมาที่นี่เหรอ The director has a way of making it difficult to decline. อ๋อน่าจะเตรียมกันมาแล้วอ่ะ Rex Lapis, may I ask what troubles you? ก็เป็นเรื่องอะไรเหรอครับท่อน The director asked me to buy sesame oil in preparation for the celebrations. น้ำมันงาฮะ Then why would you แล้ว come all the way to Wangshu Inn? ทำไมมาเนี่ย I had a pleasant chat with Chef Yen Chao and received some spices from him. And, see? Here's some matsutake and a portion of ham. What about the sesame oil? แล้วน้ำมันงา It's Hello. a shame. I couldn't find the kind the director was looking for. แต่เราก็ไม่ได้เสียเรื่องอาหารอยู่อะเตรียมกันมาก่อนแล้วเคยพูดคุยมาก่อน I'm sure you're exaggerating, Zhang. ท่านSir. ท่านที่ปรึกษาพูดเกินไปแล้วนะ There he goes again. Enough with the pleasantries. เราจะไม่เคยพูดเกรงใจกับเด็ก Everyone here today is well known in their own field and has probably heard about one another to some extent. Some of us are even old acquaintances, so there's no need to be this formal. I heard that the Conqueror of Demons and the Traveler are pretty close, no? เพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะ Great. You two sit together. อันนี้ก็เล่นเรือจังเลย ครับ You should take a seat too, director. เชิญจ้ะ Oh, finally remembered me. When we arrived just now, the host at Shinyue Kiosk told me our dishes are almost ready. Perfect timing. Let's not wait any longer and ask them to bring out the food. โอเค
รวมโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับอาหารถูกเสิร์ฟเตียจานโอเค Paimon would have never guessed the person who Tao went to fetch was Xiao. นั่นสิ Oh, that's also the first I've heard of the Traveler and Paimon being friends with the Conqueror of Demons. อืม You know Xiao Chu? Knowing is a bit of an overstatement. I've always looked up to him. ได้ยินชื่อเสียงมานานมากกว่า You might not know this, Paimon, but we exorcists have worked in close collaboration with the Conqueror of Demons for many generations, dispelling evil together, both in the open and from the shadows. Hard to imagine that thanks to Hu Tao, I've finally gotten the chance to meet him. Conqueror of Demons, I'm honored to make your acquaintance. Likewise. เช่นเดียวกัน It is a great honor indeed to have a chance to meet the legendary Conqueror of Demons. Changyun has brought that name up quite a few times in the past. I remember you mentioning wanting him to understand the importance of exorcists. Ahem. We know each other too. He Ah. helped try my dishes during the Masterful Chef's cook-off. ประโยคนี้คุณต้องเล่น 2.1 นะจ๊ะ I didn't think we'd have the chance to meet again. Happy Lantern Rite. อยากขอพอ No anecdote, however, compares to meeting you in person. I'm Xingqiu, Shangling and Changyun's friend. The pleasure is all mine. Whoa. Everyone's getting all formal and polite all of a sudden. Paimon doesn't know what she should say anymore. นั่นสิ Adeptus Xiao, mighty conqueror of demons. Accept Paimon's greetings too. Belated happy Lantern Rite. ดูหน้ากูด้วย โอ้ยพอลงหน้ามันไม่น่าจะถูกนะ Paimon tried very hard to look for a fancy word, okay? Don't be too harsh on Paimon. There's no need to be so เออ polite. ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ฮะอะไรอ่ะ You're right. This was meant to be a nice little get-together between friends after all. Too much formality kills the atmosphere. I didn't plan this gathering only for everyone to walk on eggshells. Hiya. ก็จริงตามที่กูเตาบอกนะ What's your true intention then? นั่นสิ A little get-together between friends, sipping the finest tea and watching lanterns float into the sky, bidding farewell to the past and embracing the present with joy. อืม And that is something our consultant would say. I think it deserves a standing ovation. อ๋อ Indeed. Exceptional acting skills. Victor. As for me, I'm just here to have fun and treat everyone to something good. We all worked really hard this year, whether traveling or guiding, cooking, helping with the family business, exorcising evil spirits, or conquering demons. And of course, our consultant, who's been helping out at the parlor every now and then. Everyone has done some pretty amazing things. yeah As the one who brought everyone together, it goes without saying that I'm the one most deserving of praise. Huh? Sounds kinda self-important, but Paimon thinks it's pretty amazing that she managed to talk Xiao into coming. He rarely ever enters Liyue Harbor after all. นั่นสิอยากรู้เหมือนกันว่าทำไงได้ It wasn't as complicated as you think. ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นหรอกเมื่อเวลามันนี้ที่ฝั่งชูอินอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะใช่ว่าอีกแล้วด้วยนะ Okay, gotcha. Thanks, boss lady. It's not boss lady, เท่า just แก่ไม่ใช่ต้องเท่าแก่เนี่ย And there she goes. ไปแล้ว Lively girl. Conqueror of demons, Adeptus Xiao. โอ้โห Guardian of Wangshu Inn, hero of Dihua Marsh. I know you're there. คืออยู่ใช่เปล่า Quiet. Do not disturb the อย่ารบกวนความสงบ Sorry, but you wouldn't show up if I didn't yell your name, would you? I know you. You're the 77th director of Wangsheng Funeral Parlor. อืม Is there something you need? ครับก็ไอ้ไงตามตื้ออ่ะ ก็
ก็ต้องเรียมาเลย That does sound like one of Hu Tao's antics. Did the Conqueror of Demons agree to come so that Hu Tao would stop pestering him? There might be other reasons. มีสาเหตุอื่นหรอ Smart guess. Huh? There's more to it? It gets pretty boring from here on. I talked about the funeral parlor's past relationships with the guardian yakshas. You know, อาเซียยักษา sociable. ทั้งหมดก็ตีสนิททั้งนั้นแหละ In the time of the Archon War, disputes were frequent, and disaster overtook the land. Humans couldn't escape from the torment of the plague, nor could they escape death. The Adepti vanquished the demons, the Millelith fought valiantly, and Wang Sheng Funeral Parlor was responsible for purifying the diseased and sending off the spirits of the dead. That is how the border between life and death was maintained during the war. And it effectively prevented further incidents from happening. โอเค That's right. 1 point for the consultant. นี่ But despite our deep-rooted connection, it still took me quite a while to actually convince him. บาปเป็นตัวเหรอ You know him pretty well, huh? This matter is out of my control, so I need to be cautious. True, but I've kept that in mind too. That's why everyone here today is in one way or another acquainted with elemental power. เพื่อนที่มีพลังงานธาตุ Besides, it'll only be for a short while as we dine together. There won't be any lasting consequences. But I didn't expect there to be so many. ไม่คือคนเยอะนี่น่ะ There's no need to worry, Conqueror of Demons. We're not feeling anything unusual so far. Our young exorcist over here is protected by his pure yang energy, so he's probably the most resilient. That's not the same. คนละเรื่องใช่เลย And did you just toss your carrots into my bowl? แล้วเกี่ยวใส่ชาไว้นะ Hey, don't look away. อ้าว What? อ้าวเหรอ I'm siding with Chongyun. I saw that too. งั้นแน่ You're lucky Guoba isn't here today. He hates seeing people being picky with their food. If he'd seen that, he'd definitely make you eat all your carrots. Huh? ฮะ Guoba would do that? Is he that uncompromising? But now that I think of it, Xiangling told me that Guoba used to be the stove god. แต่ก็ทำให้นึกถึงเซียนหลิงเล่าว่าก็วันเทพเหมือนเตาเลย คุณต้องเล่น 2.1 ถึงจะเข้าใจ It sounds like you've heard the rumors. เดินเล่นวูนเชนนะ 2.1 เพลงที่ดีมาก ไม่มีคุณแน่เลยอะ I'm doing fine. โอเคดิ Not long ago, before Larntern Rite, I met an old friend. เจอเพื่อนเก่า Thanks to his help, things have been a lot more stable than before. เพื่อนเก่า You should know him. He's ก็คือเสียงเรื่องวะ Seeds of story brought by the wind. ลมพัดเมล็ดพันธุ์แห่งเรื่องราวมา And cultivated by time. และเวลาก็ทำมันงอกเงย เอา Did Paimon just unconsciously complete that saying? ต่อคำจนได้ Voice. Could it be? ต้องเป็น หน้าหวาน If I'm not mistaken, there's someone knocking at the door. Don't just sit there, Zhongli. Go welcome our guest in. No such need. I'm coming in. มาแล้วจ้าโอ้ You finally let me in. นี่เวนตีมาเฉยเลย Hello. No matter if we've met before or not, this moment marks a brand new encounter. Old friends and new. Happy Larntern Rite. Oh, it's the tone deaf bard. ตัวหน้ากูด้วยอุ๊ Oh, he seems to carry a valiant breeze wherever he goes. It looks like we're gonna be friends. Fate has brought us together, so come on, take a seat and be my guest. Help yourself. Oh, I'll ask them for another set of cutlery. This
This young lady here is as bright as a fresh bouquet of flowers in the morning's rising sun. She no doubt is the one with the most authority here. Whoa, these dishes look amazing. Is it really okay for me to join in? All right, I'm digging in. Huh, it's you. Oh, Ah. is this Genu? อ๋ออาจารย์ใช่ Genu? Yep. Now that I've taken a closer look, you're a fan of Genu's works, aren't you? ต้องเล่นกิจกรรม 2.6 ถึงจะเข้าใจ ใช่ไหมจิแล้วว่าชอบผลงานของอาจารย์เจนยูก็หนังสือน้อยๆอ่ะI met Singcho at a light novel convention. Oh, how I wish we'd met sooner. I never expected that there'd be another person in this world who could interpret Genu's new novel as thoroughly as I could. Venti, you're being too humble. Considering your poetic talent, your fundamentals are way more impressive. Could this new guest be Mr. Singcho's friend? กูเกลียดอะไรฉันละเกียดหน้าแบบนี้จริงๆเลยเธอไม่รู้เลยมันจะรู้จักอะนะ Yes. ใช่ Monsters become more active than usual as we get closer to Larntern Rite. รู้แหละ I was patrolling Dihua Marsh a few days ago when I happened to run into this. You've already forgotten? I'm a bard. กวีไงกวีเป็นในจอน And bards go around singing wherever they like. ใช่ Oh, right. And this bard was performing in Dihua Marsh. It was a moving ไพเราะ melody, จับใจ and it made me feel relaxed and at ease. I couldn't help but stay and listen. Thank you for your patronage. โอเคแก I understand now too. I'm Zhongli, currently working at the Wangsheng Funeral Parlor. It's a pleasure to meet you, new friend. นิวเฟน And I'm his boss. Oh, and if there's anything unsatisfactory, let me know anytime. That's very considerate of you. Oh? No wonder. Only a boss as savvy and reliable as you would be able to hire such an impressive consultant. Oh, you're too nice, Venti. Not to brag, but our consultant truly is impressive. His knowledge extends across the stars and the land, and there's nothing throughout history that he doesn't know. From the sophisticated way he speaks, it's hard not to suspect that he could very well be an adeptus in disguise. หลักแล้วหนึ่ง So, you're an adeptus? Do you think it might be possible? มึงถามกูทำไมอะรู้ Sorry. I'm only good at conquering demons. I'm afraid I don't. เรื่องอื่นไม่รู้หรอกไม่รู้ Really? The Paimon thinks you're super nice. เนี่ยมึงดูหน้ากู ไม่รู้หรอกแอปหน่อยช่วยแอปหน่อย Huh? เอ๊ะ Oh, right. Xiao's a warrior. He doesn't come to the city very often, so it's pretty normal for him to not know anything. Hello. Really? แล้วเหรอ I've actually heard a few things about Mr. Zhongli before. The guests in the tavern talked about this refined and courteous man who, instead of having wine นั่นก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวกูปวดหัว at the finest tavern, ordered a cup of hot tea with the most complex name. Now that you mention it, I seem to recall that there indeed is a musician like yourself in Mondstadt. ใช่ I've heard that he's elegant and amiable, his works witty and vibrant. It's no overstatement to regard him as the best bard in Mondstadt.
Now you're making me embarrassed. I would say that Mondstadt's poetry is a little run-of-the-mill sometimes. There's one I heard a while back that went, the old house บ้านหลังเก่าโบนัสขึ้นใหม่ welcoming the spring ต้อนรับ breeze, สายลงไปไม่พลี awakening old พัด memories. พาซึ่งความทรงจำเก่า The meaning's there, but the word choices are unimaginative, and there's a distinct lack of literary flair. I think so too. The composition needs a little jazzing up. If I were to give it a go, I'd make it เขียนว่า an old melon on a vine, a new flower that grows fine. แตงเก่าเติบโตบนเขาแต่ดอกไม้กระบานบนยอด Oh, good one! It feels unique and has a nice ring to it. You have great taste, Venti. I was right about you. Let's shake hands. Of course, of course. แต่ละคน Hey, Shincho, เอาไปแล้ว mind lending me a few books when we get back? Pick out some well-written ones. อ้าว I don't know if it's my own lack of literary knowledge, but I couldn't tell the difference between those two. I don't think it's your fault. ไม่น่าใช่เอา Changyun's right. It's not our fault. หัดเรียนรู้ แล้วเราก็ไปด่าไพมอนไพมอนหัดเรียนรู้ไปเลยเผื่อเอาไว้จะให้ในเชื่อนะคนนี้ Oh, you have a point. But speaking of, why is the tone-deaf bard here? Are you เป็นแซวไพมอนไม่ได้ด่านะเมื่อกี้บอกเฉย I heard that Liua will be hosting a Larntern Rite music festival this year. As a musician myself, how could I possibly resist the temptation to come take a look? Or a listen? Getting to know other musical styles is essential to sparking inspiration, don't you think? ว่าแต่มันเพิ่งจัดไม่ใช่หรอ As for the Fontaine friend who hosted the festival, I saw him near Stone Gate the other day. อ๋อ The Iridescence tour has finally been held successfully for once, so I had to congratulate him. Yeah. Don't think anything of it. By the way, I was watching as you entered Shinyue Kiosk, but no one seemed to notice me. Should I say that it's because I'm an expert in hiding, or that a certain someone deliberately ignored the sound of the wind? จะบอกว่าฉันซ่อนตัวเองเก่งหรือเป็นเพราะคนเข้ามามืดหรือลมกันแน่เอ้ย Whenever Larntern Rite comes around, Liua Harbor becomes bustling with activity. ทุกครั้งที่ถึงงานน่ะจะเต็มไปด้วยผู้เสียงผู้คน People are all busy watching the จากก็วุ่นกับโคมไฟเดินเล่นแล้วมันก็ทำอะไรตามใจ มันไม่ได้สังเกตการเข้าไปคนอื่นหรอกนะ It is rather difficult to predict another's whereabouts. The festival is in full swing and proceeding smoothly, and we're all gathered here with friends, new and old. This is no doubt a wonderful occasion worth celebrating. To come together with all of you at the beginning of the year, one can't help but be filled with joy. Yeah. In a moment like this, I propose we raise a glass together. In my case, tea in lieu of wine. ใช่ต้องทีละอย่าไปห้ามเลย Very well said, Mr. Zhongli. That was exactly what I wanted to say. Now I'm getting a little self-conscious. I didn't cause you too much trouble barging in like that, did I? ไม่ละมั้ง We usually drink wine during occasions like this over in Mondstadt, but since Mr. Zhongli insists on drinking tea, I'll give a toast with tea too. Everyone, thanks for the treat. You're welcome. As the host of this gathering, I hope everyone enjoys the food and drinks. May this year be better than the last. Considering that everyone may have other matters to attend to later, sticking to tea seems like a good idea. all of a sudden they started proposing toasts? Should we? เดี๋ยว What's with the urgency? มีเรื่องอะไรฉันกินเยอะไปแล้วนะ Sure. Have you two finished eating? It's always nice to have a breath of fresh air after a meal. Helps with digestion. Paimon will come too.
ยังไม่อิ่มใช่ไหม Yeah? เดี๋ยวก็กลับไม่เป็นไรหรอก Okay then. Don't forget to come back. โอเค ต้องไปเคลียร์ก่อนคุยกับใครบ้างกัน You're not allowed to leave Paimon here alone. To be honest, Paimon's worried about saying the wrong thing. รู้ต่อสิหลิง Did you talk about anything interesting before we started the meal? Anything fun I missed out on? Oh, we were talking about cooking. Mr. Zhongli told us that he went on a trip to Qiaoyang Village the other day and got a hold of some uncommon มา ingredients. ชากับน้ำมันงา Seed oil and sesame oil. He suggested I try using those in my new dishes. Oh, no wonder he left his post for so long that day. Those ingredients would be difficult for anyone else to find. I guess I'll need his help next time as well. สีเชื่อหลุน About you and Venti. น่าเป็นเด็กคนนั้น Could he be คุณ a สวนเลยไง partner in your family business? That's right. You know how my family is. A lot of business secrets can't just be divulged at the dinner table. Ah, just as I thought. คุยนี่กัน It seems like our new friend is an expert in wine. วันละครดีเด่น I deserve no such praise. I only drink for fun. It's nothing compared to your expertise. I'm glad we're only having tea today. What if I got drunk and said something nonsensical? I'd surely become an object of ridicule to someone I've just met. No such thing. จะไม่กล้า I แล้ว wouldn't dare disrespect the director's guest. Let's depart. You go ahead. โอเครอกันนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง Are you all right? คนถามได้เป็นชั้นนะ It's hard to describe. ไม่เคยเจอแบบนี้เลยเหรอ It's not that. There were those among the Adepti who loved gatherings and idle chit-chat. Sometimes they would call up a few others for a drink. Even I got dragged along to their gatherings many times. The Adepti all have their specialties, making most of them proud and arrogant. Everything they say is straight from the heart. It never gets too complicated. อ๋อ But this time, ครั้งนี้ก็ใจพอจะเรียกนะ that's not what I meant. อ้าว Or perhaps I should say Rex Lapis is really good at adapting to human life. You could say that he actually enjoys doing so. And that's something I might never be able to do. เป็นของตัวเองก็พอแล้ว That does sound like something you would say. No matter. I know my circumstances. Whenever I think of the ordinary conversations I've had with you, it feels strangely novel. ความเป็นปกติที่ดีป่ะหรือว่าแย่ Yes. โอเค The parlor director went out of her way with the invitation, so it was difficult to turn her down. She told me that all the guests today would be acquainted with elemental power, and I knew that you would be here. ออร่ามันได้หนู But I didn't expect the other guests to be. ใครจะไปคิดแล้ว General Capisis always said that we should live in the present and enjoy every pleasant surprise. Perhaps that's what I should do with what I'm feeling now. ไม่เท่าคาปิเซียซัสปะมันจะพูดเสมอว่าจงมีความสุขกับปัจจุบันเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ไม่คาดฝันบางทีอาจจะหมายถึงความรู้สึกที่แค่ได้นะ But I think he meant designing clothes for those around him.
แต่บางทีก็อาจจะถึงเสื้อผ้าที่ออกแบบคนละข้าง Clothes were intricately designed, but inconvenient to wear. Brother Bosacius never tried to hide his distaste in front of him. Rex Lapis did like his designs and even collected quite a few. The outfit he wears now was also designed by General Capisis himself. อ๋อชุดที่เจิงลี่ใส่อ่ะเป็นฝีมือของพีเซียสปะไอที่ชุดที่แบบเท่ๆหน่อยที่ในคัตซีนเนี่ยคนนั้นน่าจะทำ I never saw him wear this during the war. I didn't expect him to start wearing it later. Oh, here you are. อ้าว I'm not intruding, right? You're not. What is it? นี่แหละ Hu Tao saw that everyone's done eating and asked the staff to bring out the desserts. Paimon got so anxious that you weren't back yet that she scarfed down her dessert without the usual slurping and munching. กินได้ไม่เป็นไรมากหรอก To be honest, I was kind of worried too. You looked a little restless just now, and I thought you weren't used to the food here and was planning to head back to Wangshu Inn for something Yan Xiao made. ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง You're worrying too much. อย่าใช้กงรอไปอยู่ Why would I? ต้องไปทำไมAnyway, let's head back. กลับเถอะ Please wait. There's another reason why I came looking for you. Here, take these. I brought them for you. Almond tofu? อัลมอนด์โทฟุ Yup. Since the Masterful Chef's competition, you could say that Yan Xiao and I are not only competitors, but good friends as well. I visit him at Wangshu Inn sometimes to discuss our cooking. โอ้ตั้งแต่แข่งกันในแพท 2.1 กับหยานเซียวก็เป็นคู่แข่งเพื่อนที่ดีบางครั้งฉันก็นำไปที่หวังชูอินเพื่อพูดคุยเรื่องอาหาร I heard him say that the esteemed guest on the roof loves nothing more than a good plate of almond tofu, so I learned a thing or two about the dish from him. I'll be honest, before Hu Tao invited everyone, she secretly came looking for me, told me about the guests she planned to invite, and asked me for some suggestions on what she should order. So I made a few servings of almond tofu for you guys in advance. Take them as a token of gratitude for your support. When I told Guoba that I was making these for you, he started eagerly running around the kitchen and helping a lot too. Thank for เลยหรือดกโกบ้าด้วย Thank you for the trouble. There was no need to. รับให้เถอะ Thank you. And Guoba too. You're welcome. Oh, the almond tofu I made probably tastes and feels a little different from the type Yan Xiao cooks. Please let me know if there's any improvements I should make. ได้จ้ะ Okay. That's all. Alrighty, we should head back now. We can't keep Paimon waiting. ไปต้องกลับไปจับตะกาศคนนั้นอะ You're finally done whispering secrets to each other? So much for promising Paimon you'll be back soon. เร็วจะตายสงสัยมีปัญหาเรื่องเวลาแล้วมั้ง How could you say that to Paimon? In that case, besides having no sense of time, Paimon will let you know what having no sense of fullness looks like. Your dessert is all Paimon's. คารวะดรชัด Sorry to keep everyone waiting. ไปแล้ว No worries, we're all just chatting here. There's no serious business to take care of. Whether we're chatting outside or inside, it's all the same. เนี่ยหัวหน้าใจของหัวหน้าถงใจกว้างนะไปว่าหาเรียนรู้ไม่หน่อยนะ Paimon's too busy eating to talk to you. ไปแล้ว But even though we're all well acquainted by now, I think this festive gathering deserves something ceremonious. Oh? Is this some local custom? ใช่เลย Nope. อ้าว This is something I made up so that good luck will be on our side, that's all. อะไรวะ Spontaneity is the best choice to make here.
let's use this incense burner on the table. It's been lit for so long now that the incense is running out. I'll leave refilling and lighting the incense to the most distinguished guest among us all. ครับคนนั้นแหละครับ Lighting the incense will signify continuous growth and prosperity in all our endeavors in the new year. I see. Perfect symbolism, as expected of Hu Tao. And speaking of the most distinguished guest here today, I'm sure we all agree that it's Mr. นี่มิสเตอร์จงลี่ I'm not very familiar with the details of his past deeds, but chatting with him has been a real eye-opener, even for a bard who has traveled all across the world. เข้าใจนะ If knowledge were a form of power, one could even say that you're a wielder of unlimited strength. But when it comes to having a way with words, the notable bard is certainly one cut above the rest. I just happen to have a good memory. It is such an unexceptional skill, yet you made it sound like an unparalleled talent. I am truly impressed. Since we all get to nominate someone... ครับคนนั้นแหละครับ I think it's only fair that we let the parlor director light the incense. ใช่ในเมื่อชวนไว้นะ Huh? That won't do. Don't flatter me just because I'm your boss. We are looking for the most distinguished guest here. As the host, I shouldn't be involved in this discussion at all. Now that we've enjoyed this table full of delicacies, how about we let our one and only chef here do the honors? Is this really the way this works? I didn't cook any of these dishes. It's not a big deal. Just look at her. Oh. Xiangling, Oh. disciple of an adeptus, the snow Oh. god's best companion, the winner of the Master Chef's competition. อะไรเนี่ย The only heir of the famous One Mean restaurant. A good old friend of mine. There's no better choice. Why does Paimon feel like we're back at square one again? ไม่รู้วนไปนั่นแหละตบมือ Please stop! You're making me embarrassed. If we're looking for a distinguished guest, surely the second son of the Feyun Commerce Guild counts. It's โอ้ the largest commerce guild ตบมือ in the harbor. Huh? โอ้ Don't get me involved in this. ลากกันไปด้วยเอ้า Oh, not a bad choice. เอาตบมือ The Commerce Guild's young master lighting the incense. We're all sure to make a huge sum of mora in the new year. That's not how it works. ไม่มีผลเลย Making a fortune is indeed a fine wish, but it's of lesser importance than good health and happiness. Which means we should choose Chongyun, the skilled exorcist who keeps everyone's home safe from evil spirits. Huh? เอ้า Now เกี่ยวเลย you're kidding me? เอ้ย I can't be the one when we have the conqueror of demons right here. ไม่ถึงวิชันก็ได้มั้ง Adeptus Xiao has the most seniority among everyone here today. We should... I refuse. ปฏิเสธ กูปฏิเสธ I am most certainly not the most distinguished guest here. กูไม่ได้เลือกจงลี่ใช่ไหม You should all be able to make the right judgment based on your observations. กูแหละ One person here is well acquainted with everyone else. กูแหละ กูไปเลยครับ Oh, that's right. เองอะ Even though you're always mocking Paimon, you're still pretty popular with other people. ถึงคิวจะแกล้งฉันอยู่เสมอ แต่เธอก็อยากใส่คลิปจากทุกคน มันก็จริงอ่ะ No, wait. Paimon said she wouldn't talk to you again. อ้าวไม่หรอกคือแบบนี้มันมีแค่คนเดียวหรอก Who else is there? ไปส่องกระจกดู ก็ไฟวอนไง Huh? อ้าว Huh? อ้าว Does that mean Paimon's the most distinguished guest? Oh, well, that was unexpected! I agree. Paimon's just the one we need. Without a friend constantly by your side, a long journey would become dreadfully lonesome. But once you have someone there to brighten up the atmosphere,
everything along the way will become lively and vibrant too. Ah, ใช่ the traveler has traversed many nations and left behind a great deal of fascinating stories. But without Paimon, they would have become quite monotonous. จริงดิ Paimon plays an indispensable role in making your journey a happy and smooth one. You guys, Paimon's not used to being praised like that. Those were genuine compliments. ไม่ได้จอจี้กันใช่ไหมใช่นี่ the best partner บอกไว้เลย Thank you. You made Paimon wait for a long time, but Paimon's not mad anymore. Don't take everything to heart, Paimon. Friends tease each other all the time. That is indeed true. That means Paimon is as important to the traveler as Guoba is to me. Looks like we've come to an agreement. Any objections before we proceed? I trust the traveler's judgment. จ้ะ Then Paimon it is. And now, the world's most excellent traveler's greatest companion, guide, and friend, จ้ะ Paimon, will be refilling and lighting the incense for us. ตบมือกับไพมอนนะครับสุดยอด Here you go. Take the match and don't burn yourself. But โอเคจุดเธออย่างงุ้มครับโทษทีตัดเร็วไปหน่อยจากนั้นพูดคุยกันในสวมจิบชาจนกระทั่งมืดอยู่ในสันดางานเรียกสิ้นสุดต้องบอกลากันแล้ว it's getting late. I won't take up any more of your time. You're all free to go as you please. ขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับวันนักคุณโถคนหน้าโถง Yep, the tea was amazing too. ชาหอมมากด้วยล่ะ You don't have to go all polite on me. Just remember to come when I invite you next time. Let's see. It's dark out, so I'm going to accompany Xiangling, Xingqiu, and Changyun back home. As for the rest of the guests, I'll leave them to our consultant. No need. I'm headed towards the harbor to meet a friend on the ship. There's no need to trouble one such as Mr. Zhongli. เพื่อนเรือ I think you know the place I'm talking about. Come meet me anytime. บนเรือได้ดิ It was great getting to know you all. Let's meet again when the spring breeze begins to blow. Bye. Oh, we should write poetry together sometime. ไปจ้า We'll catch you all later then. โอเค Don't forget to return to the parlor later. There's something I need you to do. Understood. See you later. see ya Well then, ก็ Rex Lapis. ท่าน just Zhongli will จงลี่เหอะ I live as a mortal in Liu Harbor now. I am just one among many who begin work at sunrise and retire to rest at sundown. If we were to consider status and seniority as Zhongli, I should be respectfully referring to you as Adeptus Shao. Heaven forbid. เลือกแก่เขาได้นะท่านเสียนครับ Not you too. I meant ก็ what จริงดีว่ะ I heard that during the Larntern Rite Music Festival you conferred with Streetward Rambler and Cloud Retainer. I take it as you've gained a lot more knowledge ลองนัก about ลา the past. ฟงเมคา The same truth will sound different coming from different people. As more bear witness to a story, feelings and interpretations expand in variety too. I once had a pleasant chat about the past and present with a Sumeru scholar named Soraya, and learned a few things about her research topic. โซรายาเหรอ คนไหนวะ
From the evidence she found and the conclusion she made, her area of research is already very close to the truth. เดี๋ยวผมหาก่อนโสรยาเควสมีเควสด้วยเหรอเควสชื่อว่าสมบัติที่หวนคืนอ๋อ NPC ที่เคยดูยีเร่ผมอาจจะลืมไปแล้ว NPC ที่ There เย are อะ multiple sides to humans and gods alike. In the legends recorded by humans, some gods were depicted as arrogant and condescending, while others were kind and capable. But whether to me, Streetward Rambler, เจ้าข่าวล่องนาคาราครับ or younger adepti such as Shao and เจ้าวนเม Krit, คา those เหลือเสีย adepti รุ่นหลัง and หนึ่ง gods เสีย that กันอยู่ may seem เป็นเสียเทพ extraordinary to humans สูง are ทั้งนั้น something more akin to เหมือน close เพื่อน companions. คู่สนทนาเสียมากกว่า This was as true back then as it is right now. Just how Shao may seem unapproachable to most, but the traveler has proved otherwise. So there's no need to dwell too much on certain things. จะซีเรียสนักเลย Rexla. เอกเจ้าเลย Zhongli. ถึงรีบไป What you're saying หมายความ is ว่า It looks like you understood what I น่า meant. จะเข้าใจแล้วล่ะ Ah. The director asked me to accompany Don't you care. on your return, but I don't think you'll need my protection. I'll be taking a walk around and admiring the night scenery. โอเค After that, it'll be time for me to go back and meet up with the director. Goodbye for now. โอเค Bye, Zhongli. Everyone's gone now. Paimon always feels a little empty inside when a lively celebration ends. นั่นสิ But at least you always stay by Paimon's side. No. Paimon got it mixed up. Paimon, the best and most distinguished travel guide, will always stay by your side, traveler. จะกินเกลียดขนมยิ่งนัก Good that you're aware of that. Shell, is there anything else you want to do? We could take you on a tour of Liyue Harbor. No need. ไม่ละ I've stayed here for much longer than I had expected. The city lights are a fine sight, but it's time for me to leave. The events of today occurred so abruptly. I appreciate your kindness. จบเลยเจอกันไม่ต้องขอบคุณทุกครั้งแล้วนะ Okay, โอเค I'll see you next time then. บายจ้าโอ้จะแบบนี้เหรอ โอเค F5 รายละเอียดอันนี้ก็จะประธานในเทศกาลจบแล้ว แล้วก็ไปหาคนที่เหลืออย่างแรกคือถอยการกลับใหม่ถ้าจะไม่ผิดนะผมว่าผมเซฟไว้อยู่ว่าใครอยู่ที่ไหนบ้างจำไม่ได้ว่าเซฟไว้ไหนแต่ผมขอหาก่อนเคยแค่ชั่วโมงกว่าเองผมหาก่อนไฟล์ที่เซฟไว้โพสต์ไหนวะเดี๋ยวหาใน Facebook ก่อนนะครับภาพอาจจะค้างๆหน่อยไม่ได้เซฟไว้ต้องเปิดในมือถือดูละLarntern Rite โอเคผมเจอละเอาเป็น
ขอใกล้สุดแล้วกันที่แรกทวนแล้วกันถือว่าเป็นการทบทวนกิกกี้กับไปจู The Larntern Rite celebrations are getting better by the year. Such wonderful music. Dr. Baiju, I've brought the herbs. Who are they for? The singers. ร้อง Performing at a music festival is very demanding. Using these herbs in good time will protect their voices from damage. Oh, that's why you were preparing them all night. I dared not neglect the Yuhung's request. Her messenger was quite insistent that it should take top priority. ใช่ Let me double check again. This one is for... โอเคหมองูแล้วก็ปุ๊บ Okay, now I need to get a move on and write my next song. Listen to you. You only just fulfilled one lifetime dream. Are you really thinking about your next goal already? Don't try to tell me you ain't the same way. I bet you've already thought up a name for your next opera, haven't you? คิวเรื่องใหม่ You know me too well, Xinyan. The Adeptus Seeking Voyage. ลองแพสวรรค์เสียน How does that นี่ sound? Oh man! Yeah, I can already picture it. I've also got just the finishing line for it. I'll close คำ with โปรยคือ and the celestial แสงสวรรค์แสงสำราญก้อนกังวานทั่วนภาโอ้โห ตรงนี้เหรออ๋อท่าเรือฮันน่าใช่ป่าวะตรงนี้ป่าวะอ๋อนี่โหอยู่มุมนี้เลยสี่สหายวัยรุ่นลีเย่ Singcho, you have to be honest. Honest about what? บอกอะไรอ่ะ How did you and Venti really meet? อ๋อรู้จักกันได้ไง Why are you suddenly asking that? ถามทำไมเรื่องนี้ Aren't they book buddies? อ้าว Yeah, we met a few times at a book convention. That's all. ใช่เจอเด็กงานแค่นั้นOh, really? จริงดิ With that extraordinary demeanor and literary talent, he's definitely not just any bard. If he's someone that could hold his ground in a conversation with a consultant, he needs to at least be as talented as me. Perhaps you're overthinking this matter. คิดมากไปแล้วล่ะ Hu Tao, Shincho wouldn't lie to us. Okay, I'll tell you the truth. Singcho. ไอชิว I'm actually a fan of Venti's poetry. อ๋อแฟนกับวิทยพล You all know that I love reading, and sometimes come across poetry from Mondstadt. Among those works, I admire the ones penned by Venti the most. Just as Hu Tao said, his artistry is the reflection of his personality, remarkable grace and exceptional literary talent. I guess Venti didn't tell you the whole truth back at the restaurant because he didn't want to embarrass me in front of everyone. He's such a considerate person.
Yes, right. I can confirm that. When Xingqiu was busy with other things, he asked me to buy him poetry books in secret. I see. That didn't sound like too much of a big deal. You could have told us right away. Well, I'm telling you now, aren't I? Oh, so that's your story. Forget it. Let's drop this topic. It's not often that the four of us are all together. สั่ง What หา should we ตั้ง do แต่ next? เดินซื้อของเล่น Hide and seek, hopscotch, or some shopping? Since there's 4 of us, why don't we borrow a mahjong set? เล่นไปโอเควัยรุ่นหลีเย่โอเคต้องไปที่ยังไงเรือก็ต้องไปแน่ๆหลายที่จังวะเอ้ายังไม่ลืมจงรีโกบ้าด้วยนะวะนี่เห็นเลื่อนล่างมาแต่ไกลเจ๊หนิงกับเจ๊เบย Hey, don't tell me you called me over for just a game of chess. หมัก You แล้วเหรอ have to be more specific, Captain Beto. Is it that you find playing chess an uninteresting activity, or that you're unhappy about my lack of novel ideas? If you don't specify what you mean, how could I know what I should do to please you? Of course. I make a single remark and you ตอบประโยคเดียวตอบไปซะยาวเลย Sure. Maybe we should deal with all official affairs เอาเรื่องงานป่ะล่ะ in the future. It might just make things easier. I'd be perfectly happy with that. I'm just worried that Captain Beto's business might be negatively affected. Don't give me that. ไหน That woman from Yenshang Tea House sometimes comes aboard to ask for information. She requested the fleet to import some goods, but how could I not know who she's actually working for? Oh, you sure know a lot, Captain Beto. How about I ask her to come over? Or maybe we go straight to her tea house. With one more person around, we'll be able to have some variety in our chess games. I hope that that would be less of a bore to you. สุดท้ายก็ได้หมักลุก We're still gonna play chess after all. โอเคไปที่ร้านอาหารจงหลีกับเทพดาวไฟ Vegetables are fresh, and there are enough wheats and grains stocked up. I'll pass on the seafood. Oh, it's you. ทักเราด้วย We meet again. Surprised to see me here? It's the director's orders. Xiangling worked all day and night at the restaurant during the festival and didn't get to have any time to enjoy the festivities. The director sent me here to help out in the kitchen so that Xiangling will have some time to herself. ใช้งานที่ร้านนี่เอง But with someone as hardworking as you around, เพื่อนเก่า there seems to be nothing much for me to do. เฮ้าเล่นๆ Hi. It feels good seeing my old friend in the kitchen, fetching ingredients and lighting fires. Perhaps I should borrow Cloud Retainer's Supreme Cuisine machine. ช่วยยืมอีกเหรอนะ You'd still prefer to ไม่ make ที่ it ว่าง by เหรอ hand. But of course. โอเค ร้านของเต็มจัดโอเคตามนี้ แล้วก็มีที่อะไรวะเอาที่หมู่บ้านก่อนแล้วกันไปที่คาราหลังหมู่บ้านนี่
นะหยอกๆเลยกันน้อง I'm so happy. And all the grandmas and grandpas in Chingsa village had a great time too. เจอกับหมู่บ้าน You mean, what am I doing here? Well, just now, I did a performance for everyone. Although I can't play an instrument anywhere near as well as Master, I can still sing. Even Granny Roshin said I did a great job. She also gave me some candies. I'm so happy. And all the grandmas and grandpas told me a lot of stories about the Adepti. There was Skybracer with the giant deer horns, and Sea Gazer who loved to collect treasure. Sometimes Master talks and talks for a long time, until her voice starts to sound sad. But then she always breaks into a smile again, and tells me all of the things each of them loved best about Liyue. I love everything about Liyue. Some of the Adepti are gone now, but it's okay, because I'm gonna help take care of everyone in their stead. I'm so happy. And all the grandmas and grandpas in Chingsa village had a great time too. I'm happy that Mr. Dvorak found the fairy lady from his story. And I'm also happy that it turned out it was Master all along. Also, I helped out this time too, didn't I? So that means I was paying homage to my master? Also, Mr. Dvorak got one of his friends to bring me a toy from Fontaine. I like it a lot. At first, I didn't know whether I was supposed to accept it or not, but then Master said it was okay, so I did. I'm so happy. And all the grandmas and grandpas in Chingsa village had a great time too. See you. Make sure you take good care of Paimon. Oh, and please come play with me if you ever have the time. Yeah. Granny, you play so beautifully. Do you think you could teach me? Oh, child, you simply never stop, do you? This festival is a rare chance to rest and relax. But here you are pestering me to teach you this, that, and the other. Don't worry, Granny. I'm a fast learner. And anyway, the sooner I start learning, the sooner we'll be able to perform a duet together. A musical duo is only as good as its weakest link. So you gotta teach me all your secrets, okay? All right. Well, you can start by making me some more tea and leaving it to cool on the side. Sure, Granny. แล้วก็วางชื่ออินYen Xiao just came up here with some almond tofu, but I haven't finished everything Xiangling gave me yet. You should try some too. I'm not as experienced in tasting mortal food as you, and I couldn't tell the difference. There must be many different stories to tell of the hustle and bustle of the mortal world, too. You can tell me. I will listen. Okay. พูดไม่เยอะแต่เข้าใจแล้วก็สุดท้ายกองเรือคลักไหนก็มากองเรือคลักก็ทำเควสเรือเลยกันเควสเรือน่าเบื่อสุดอะเพราะมันบังคับยากแล้วมีของเพียบเลยถ้าคุยแล้วเป็นไรปะโอเค
อยู่ด้วยกันนี่ไง This is such a cool ship! Facing the sea breeze and gazing out at the soaring seagulls makes me want to sing out loud. Kazuha, how about I stay here and be the ship's resident bard? What are my prospects? With your level of artistic finesse, I'm sure nothing will go wrong. But I'm afraid the sailors aboard are not the most versed in the arts. They probably wouldn't understand the deeper meaning your poetry holds. You can't say that for sure. Poetry is spur-of-the-moment creations. Anyone viewing the same sights and experiencing the same atmosphere would surely understand. There's a port in Mondstadt too, but I rarely get the chance to board any of the ships. Speaking of ships, everything's perfect about this one, except... Kazuha, could you tell your captain that my height says nothing of my age? I'm way past drinking age. ไอตอนไปเกาะมึงก็มอมกู How often does one get to enjoy a seafood feast on a ship? It'll be a real shame if there isn't anything stronger to enhance the food. Pretty please. There's not much I can do. ไม่รู้ทำไง It's not because Captain Beto's not on the ship right now, but because there's no room for negotiation on this matter. Even I have to sit in the no-drinking zone every time. But I don't get drunk after just a few sips. Trust me, I can hold my liquor really well. โอ้ยให้ตายสิไปกิจกรรมอะไรกันเต็มอยู่ที่ 5,000 เล่นคนเดียวแหละจะได้แบบจบๆไปข้อเสียไม่ใช่อะไรนอกจากบังคับยากเลยบังคับยาก718อีก2 เกมน่าจะครบไปละอยู่กลางเลย อ
800ป่ะ778ตึงตรังเฮ้ยด่านเดิมกี่รอบแล้วเฮ้ยหลายเมื่อกี้บินเหรอ โอเคกิจกรรมอันนี้เสร็จแล้วแต่เป็นทางอะไรกำจัดแล้วก็ปัดเป่าอันนี้ยืดเส้นยืดสายแต่ยืดเส้นยืดสายที่ลีเย่โอเคที่สเมรุเดี๋ยวนะป้าตัวนี้มันอยู่ล่างไม่ใช่หรออยู่บนงั้นเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันอยู่ใกล้สุดนี่อันนี้ก่อนแล้วกันในการวิ่งเปรี้ยวไม่ใช่วิ่งลดผลจดทะยานอ๋อใช้เลยปุ๊บTake it easy. เอาไปแค่ตัวดิแป๊บนึงเก็บฮึบเรียบร้อยครับเถื่อนโอ้นี่มาใกล้ถึงตัวเมืองเลยดีกว่า Take it easy. จ่าตรงนู้นเลยเล็งถูกเปล่าตรงนี้เลยโอ้
ข้ามมาทางนี้เลยเราต้องที่จริงกดวาร์ปไปที่เดิมก็ได้เพราะความจริงเราต้องมาตบมอนด้วยซึ่งตบมอนก็เปลี่ยนAll right, let's head off. Very well. I shall put my official duties to one side. ตัวดิเฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้ Solidify. One with nature. Be still. This is order. จุดพลุเรียบร้อยอ๋อไม่จุดหรอสงสัยมาที่สุดยุก็เลยไม่ได้จุดอะจะไปไกลด้วยนะเราเนี่ยต้องเราสู้กัน Adorn my night. Kamisato art. Suiyu. Things are about to get dicey. จุดพลุโอเคไปจุดFollow the wind. ล่องละร้อยตามลมไปOrder guide you. Stabilize. Where do you think you're going? The wind knows me. เรียบร้อยดีสำเร็จปัดเป่าดันเทนัสตี้กับเพลเฟมSolidify. Quietly now. As one with wind and cloud. Mind the deluge. Cascade. เพลงกูไม่รู้ไม่ปริงนะแต่นี่ปริงจุดพลุอ่ะไปมันจะไปที่คนไม่ค่อยไปกันตอนนี้ไม่ค่อยได้มาเลยได้มานานแล้ว Into the wind. Ding.
ใส่เกลือเนี่ย The wind knows me. Fallen leaves, adorn my night! Busted. Take it easy. เสร็จเรียบร้อยกริ๊งอยู่บนแสนเลยเหรอตั้งไกลจังโอเคไปดิTime to go. Yeah. เอาใหม่คัดทำได้อะไรกระตุกอยู่ไหนวะเนี่ย Compared to the storms I've encountered out at รู้แล้ว this is really quite tame. ขาด3พอแล้วไปเลยละจากไหนวะเนี่ยจากนี้ไปนี้โคตรไกลบินได้เลยว่ะอ่ะลองเล่นดูบินไปถึงแน่ๆอ่ะ Follow the wind. เนี่ยถึงแน่นอนเดี๋ยวเล่นคาถาด้วยไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะว่าลมหมดแน่เลย
ใช่ใกล้หมดแล้ว เติมก่อนเติมถ้าใช้ลดพลังกายกับใช้ฟื้นฟูพลังกายอ่ะน่าจะถึงเนี่ยมีเพิ่มทันทีไหม อีกขอชื่อกัน มาหาปูครับไม่ได้มานานมาก Wind Strider เก็บปูโอ้ครับโอ้อย่างเยอะเลยดิเสียงดูแปลกๆมากเลยมีกล่องเปิดไปตั้งนานแล้วอ๋อมันรอ300แล้วก็ในการกี่โมงก็ไม่รู้จะไปได้ตรงนู้นมี3 ที่เริ่มใหม่ปึ๊บไม่ได้ต้องใช้ลมหลังสุดใช่เปล่าวะ Take it easy ไม่รู้ว่าลองใหม่กระดาษยังไม่เล่นเลยแฟนเล่นนี้ก่อนโอเคไม่เล่นแล้ว ไปดีกว่า138แล้วหรอTake it easy
แวะก่อน Take it easy. ไม่ได้ไป NPC คนหนึ่งคุยส่งท้าย Magnificent! Absolutely magnificent. การแสดง Yes. When I heard the music coming from up in the clouds, I was so stunned I could barely think or move. I felt like it had a special kind of hold over me. Or maybe it was the adeptal power within the music. And the ensemble at the end was truly sublime. I felt like I would have started to cry if I hadn't been one of the performers on the stage. Magnificent! Well, Lady Linglong, the Tianquan of the Liyue Qixing, has invited me to visit her again at Yujing Terrace to discuss a long-term collaboration plan. I do hope everything goes well and that we have more opportunities to collaborate in the future. The next time we have another performance, you'll have to come. I will save the best seat for you. ได้จ้ะ Magnificent! ท่านหญิงล่ะ เส้นหญิง I've already given her my thanks in person. This is what she said. It is only natural to lend a hand when we see someone in distress. The wonderful music you brought to Liyue is worth far more than gratitude. Truly, I felt so honored. But I've also made a decision for myself. I will strive to create even more wonderful, original music for this era. Magnificent! Absolutely magnificent! We couldn't have accomplished all this without you. Please accept my most heartfelt thanks again. The show's about to start. โอเคมานี่สุดท้ายละเตรียมตัวจ้ะเนื้อริ้วทิวเขาฉากที่1พิเรนอะไรสักอย่างโอเคกินลมผมน้ำค้างค้นหาพัทล่าเปิดปิดได้1 ครั้ง
เอาใหม่ พระเนจรใหญ่ตนเดียวในที่ห่างไกลด้วยใจมุ่งมั่นไม่หวั่นฝันเรียบร้อยนานเฟิงตั้งใจยึดบิกมีใจรอแต่ข้าเป็นสะพานเชื่อมสายใจต้องให้กระจายก่อนก็ชนพอดีดิชนพอดีโอเคขึ้นเห็นเรือนงามวิจิตรจริงรู้ได้ว่าเหมาะแก่การฝากฝัง
นี่ไงชนแตกไหมใช่ไม่ใช่ต้องกระโดดลงเรียบร้อยไม่รู้ว่าอยู่ที่แห่งหนใดใกล้ถึงแล้วรอกับไอ้หนูเรื่องใหม่ไหมอ้าวไม่ใช่มึงจอดโดนปะวะไม่จ้ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ได้กูขังไว้เลยมีแต่ต่อเอาเชี่ยโอ้ยกว่าจะได้กว่าจะได้โว้ยแล้วสุดก็หากันจนเจอเมื่อพบเจอหนักเฟิงอดีตก็ได้สะสางถึงเวลาสมควรกับคลื่นสู่เซียนจบการแสดงแล้วไม่น่าแคบเพื่ออยู่บนหลังฉากจบการแสดงอย่างสมบูรณ์แบบมากคุณทำได้มากเลยรู้สึกเป็นไงบ้างไม่ง่ายเลยอะคุณไม่ใช่มืออาชีพและแน่นอนว่าครั้งแรกก็ต้องผิดพลาดกันบ้างมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้หรอกฉันว่าเราทำได้ดีมากแหละกระดาษเองก็น่าสนใจมากฉันอยากดูอีกหลายๆเรื่องเลยลุงหญิงกองจะเล่นอีกเมื่อไหร่หรอมีคนชอบแบบนี้ก็ดีส่วนแสดงอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้กันเติมทีการแสดงละครกระดาษเล็กๆดูเป็นไงเด็กของฉันเท่านั้นหลังจบการแสดงฉันก็จะกลับคณะละครนิ้วยืนหานเพื่อดูแลอุปกรณ์ต่างๆล่ะลุงเป็นคนของคณะนิ้วยืนหานหรองั้นลุงก็ต้องร้องเพลงยิ้วเลยเย่เป็นสิลองได้อยู่ในละครคณะยิ้วยืนหานมานานใครบ้านจะทำเพลงยิ้วไว้ได้
แต่ถ้าเทียบกับคุณยุนแล้วก็คุณกับฉันอะคอยทำงานอยู่เบื้องหลังปีนป้ายปืนป้ายเครื่องแต่งกายเครื่องประดับอุปกรณ์ประกอบฉากที่ใช้บนเวทีอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันทั้งหมดอะอุปกรณ์ที่คณะละครยิ้วหยุนหานที่ใช้ในตอนนี้บางส่วนก็เป็นของเหลือจากอดีตบางส่วนฉันก็สั่งไปทำและบางส่วนก็ทำกันมาเองในการแสดงละครยิ้วหรือเย่มีคนจำนวนมากทำงานบนเวทีและหลังเวทีลำพังแค่นักแสดงเป็นคนเดียวยังก็ทำไม่ได้เทศกาลแลนเทิร์นไลท์ในปีนี้คุณยุนบอกให้พวกเราทำงานเบื้องหลังหยุดงานหลายวันเพื่อนเก่าของฉันหลายคนก็กลับบ้านไปร่วมเทศกาลกับครอบครัวกันโดยฉันคนเดียวไม่มีอะไรทำก็เลยเอาสิ่งของมาทำเป็นละครกระดาษให้ทุกคนได้ดูกันไม่กลับบ้านหรอฉันไม่มีครอบครัวเพราะอย่างฉันเสียหลายปีก่อนเดี๋ยวแค่ฉันคนเดียวอะไรกันไม่ต้องขอโทษกับพลอยได้หรอกฉันไม่ถือสาหรอกฉันจะลองเทศกาลเล่นไรคนเดียวก็สนุกดีคุณก็เห็นฉันแล้วนี่เด็กพวกนั้นชอบละครกระดาษของฉันมากพวกเราก็ชอบเหมือนกันว่าแต่อย่าว่าแต่พวกคุณเลยตัวฉันเองก็ชอบเหมือนกันแม่ก็คงไม่ทุ่มเทกับฉากกับตัวละครกระดาษเหล่านี้หรอกลูกเป็นคนแต่งเรื่องราวนี้ขึ้นเองเหรอจะว่างั้นก็ไม่ถูกหรอกไม่ว่าจะเป็นละครนิ้วของหลี่เย่ละครกระดาษหรือแม้แต่เรื่องเล่าของหรือซูล้วนแล้วเคยเป็นเรื่องราวของชาวผู้ดีหนวดเครานะตราบใดที่ผู้ก่อต้องการและตราบใดมีผู้คนเรียกร้องประชาชนเช่นนี้ก็จะถือกำเนิดขึ้นเป็นผู้ช่วยเป็นผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากเสมอหลี่เย่ไม่เคยขาดแคลนประชาชนเช่นนี้เพียงแต่เดิมจะมีสีสันในเรื่องราวของพวกเขาเล็กน้อยมันจะกลายเป็นการแสดงที่ทุกคนชื่นชอบเมื่อก่อนฉันก็ได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาเยอะเหมือนกันนี่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมดั้งเดิมของหลี่เย่หรือจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดหรอกแม้แต่ว่าจะมีวิรชนคอยช่วยเหลือในยามที่ขับขันอยู่เสมอแต่เราก็ไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นได้ตลอดเวลาต้องดูแลตัวเองให้ดียายหนูดูแลตัวเล็กให้ดีล่ะสุสานเทศกาลวันเทศไลท์ฉันดูแลตัวเองอย่างดีสุสานเทศกาลเล่นเทศไลท์นะสุสานเทศกาลเล่นเทศไลท์จ้ะถ้าไม่มาล่างก็ดูการแสดงของละครนิ้วหยุดหานได้นะไม่แน่อาจจะได้เจอกันอีกก็ได้ดุดันไม่เกรงใจใคร อะไรครับเนี่ยแหมยากจริงๆเต็มไป5เต็ม3เยอะใช่และได้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้รออีกเดือนนึง โอ้รออีกเดือนนึงเลยเหรอที่จะเรื่องใหม่อ่ะแล้วอาจเดี๋ยวในเรื่องเดือนถัดไปก็แบบโห พูดได้มาเยอะเห็นสกิลเดียกับมิกะแล้วส่วนในเรื่องนี้ก็โหไม่พูดดีกว่ารอให้มันมีเทรลเลอร์มาก่อนจะได้พูดได้เต็มปากว่ามันพีคเอาเรื่องเลย120 อยู่ยังไม่ดัดเม็ดแน่เลย Take it easy.
แต่ประตูด้วยพี่เล่นสเปซใครเล่นก็เล่นนะ รอรถดีกว่าได้หลายอย่างจังTake it easy. Gather. Take it easy. One with nature. Kamisato up. Suiyu. Game's up. Fun's over. ขาดเท่าไหร่40อ๋อก็อ่ะเบสไปดิแต่วันเสาร์ก็ต้องทำไอ้นี่หาของให้ตัวละครใหม่เดี๋ยวนะเท่าไหร่เมื่อกี้120อ่ะก็ใช้นั่น30ดิตีบอสแล้วกันตีบอสตรงนี้กันสำคัญเลยผมไม่มีเลยเป็นตัวดีกว่าน่าจะมีธนูชาร์จยิงว่ายิงปกติไฟฟ้ามึง Stay close and you will live. ชาร์จยิงธนูไฟฟ้าเนี่ยInazuma shines eternal. Shattered. Here comes the catch. Quietly now. Escape.
ตอนนี้ก็เรียบร้อยเย่ทำ2 อันโอ้โหนี่มันหูเต่าเลยอะนะโคตรหูเต่าเลยใช่ไหมโอเค Be still. โอเคพอละกิจกรรมก็เราถือว่าอบอุ่นหัวใจซะเหลือเกินพวกนี้ไม่รู้จะเล่นเลยเปล่าถ้าเกิดร่างกายไหวก็เล่นแหละมาพอละไปปิดเลยกว่าไปได้อีกมีใคร5 ดาวแล้วปิดได้มั้ง What shall we do? โอเคได้ปูแล้วก็วันนี้อบอุ่นดีนะดีสตอรี่การตามหาเซียนกับในเรื่องโคตรมีมโอเคไปแล้วสวัสดีครับ